адырраҭара «Агәҭыха» Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Хәлыбзиақәа. Иааигәахоит аушьҭымҭатә ԥышәарақәа раамҭа. Аҿар џьоукы Аԥсны иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭалоит, џьоукы рхы дырхоит аҳәаанырцә, еиҳарак Урыстәылаҟа. Ҳара уаха ҳазлацәажәарц иаҳҭаху Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭалара иадҳәалоу азҵаатәқәа роуп. Ахәҭакахьала алимитқәа, аԥышәарақәа рыҭишьа. Ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аиуристтә факультет адекан Сергеи Смыр, ауаажәларратә палата алахәыла Даниил Убириа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Адгәыр Пата-иԥа, шәара шәахь ихоуп актәи сызҵаара. Ааигәа Урыстәыла аҵара аминистр Ольга Васильеваи шәареи аиқәшәара шәыман. Уаҟа шәырзааҭгылеит, нас сара иахьынӡаздыруала, Аԥсны аҵарадырратә система арҿиареи аиҳәынҭқаррак русеицуреи ирызку азҵаатәқәа. Уажә ҳаиҿцәажәара ахацыркуа ахәҭакахьала шәалацәажәар сҭахуп, иаарласны ҳнапы аҵаҳаҩран ҳаҟоуп Аԥснытәи адипломқәа Урыстәыла разхаҵаразы аиқәышаҳаҭра апроект ҳәа Васильева иҟалҵаз аҳәамҭа. Иашоуп, мышқәак раԥхьа ихыркәшан Москва имҩаԥысуаз Москватәи жәларбжьаратәи аҵаратә салон захьӡыз. Ари хышықәсоуп Аԥснынтәи ҳҽалаҳархәуеижьҭеи. Убраҟа иара асалон аҳәаақәа ирҭагӡаны аиқәшәара ҳаман Урыстәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Ольга Иури-иԥҳа Васильевеи сареи. Ҳаицәажәарақәа рызкын еиуеиԥшым азҵаарақәа, аха ихадараны иҟақәоу акык-ҩбак ҳарзааҭгылозар исҳәар сҭахуп. Абра ишышәҳәаз еиԥш, Аԥсны аҵара зауа зегьы, аттестатума, дипломума, иарбан ҩаӡаразаалакгьы, уҵара зыршаҳаҭуа удокументқәа шьақәзырӷәӷәо, убри агәра дзырго, Урыстәыла аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра. Сара иазгәасҭахьан уажәаԥхьагьы Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҟны ари апроект ҳнапаҵаҩны Урыстәылаҟа иҳашьҭхьан, аха ушьҭа шықәсыбжак инарзынаԥшуеит, аҭак ҳамаӡамызт, иахьынӡахәаԥшхьоу, иахьынӡазнеихьоу. Ҳаицәажәара аҟны аминистр дазааҭгылеит ари азҵаара, хымԥада ирласынгьы ишымҩаԥгатәу, анапаҵаҩра шыҟаҵатәу анысҳәа ашьҭахь, лара илҳәеит, ҳара ҳаиқәышаҳаҭра иахәаԥшраны иҟаз адепартаментқәа зегьы, ушьҭа иуҳәар ауеит, иахәаԥшхьеит, ирылсхьеит, ргәаанагарақәа азгәарҭахьеит, мызкы-ҩымз рыҩнуҵҟа убри иахымгакәаны анапаҵаҩрагьы ҟаҳҵоит ҳәа агәра слыргеит. Убри аҩыза аиқәышаҳаҭра маҷк ҳара ҳаԥхьа изышьҭхьаз ыҟан, Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарра аҟынтәи. Урҭ абри асалон аҳәаақәа ирҭагӡаны рнапы аҵарҩит абри аҩыза аиқәышаҳаҭра. Ҳаргьы убас еиԥш агәыӷра ҳамоуп, сынтәа Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рахь иахыԥхьаӡалахо ҳаушьҭымҭацәа апроблема ирызцәырҵрым ҳәа. Избан акәзар, ижәдыруеит, еиуеиԥшым апроблемақәа цәырҵуеит, уи ашьақәырӷәӷәара, нострификациа азура, уи аамҭа агоит, аԥара агоит зҳәаз еиԥш, убри сынтәа иҭалаз рҿаԥхьа проблеманы иҟалом ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, ари даара хра злоу усуп. Шәеиқәшәараҿы иара убас шәеиқәышаҳаҭхеит Урыстәыла авузқәа рҭаларазы аԥышәарақәа рыҭира арӷәӷәаразы. Уи азы мҩақәас ижәбо атәы ҳалацәажәар сҭахуп, аха уаанӡа ҳнеиаанӡа маҷк ашьҭахьҟа ҳхьаԥшыр сҭахуп. 2015 шықәса рзы аԥышәарақәа рымҩаԥгашьа апроцедура ԥсахын. Уаанӡа аԥышәарақәа иаҳа ирыцклаԥшны имҩаԥыргон, нас урҭ рылҵшәақәа еиларымгарц, рфальсификациа ҟамларц азыҳәан. Убри изыхҟьеи изырыԥсахи шәара шәгәаанагара, анаҩс Сергеи Макар-иԥа, ҳасасцәа шәгәаанагаратәы шәалацәажәар сҭахуп. Аԥхьаӡа иргыланы исҳәоит, 2015 шықәса рзыҳәан ашьаҭанкыла уи адкыларатә ԥышәара алԥшаара ҳәа дара иззырҳәо, даҽакала аҽаԥсахит ҳәагьы аҳәара сцәыуадаҩуп, избан акәзар, есышықәсагьы ари аԥышәарақәа анымҩаԥыргоз, иҟан иагыз, иабзаз. Аха иара абри аформа маҷк иаҳа аҽаԥсахуа иалагеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Уи иаҳбеит ҵыԥхгьы, иара ҵыԥхцәагьы, ҳәарада, сынтәагьы. Уи азҵаара иалацәажәан ауаажәларратә палата аҟны акомиссиа еиднакылоз алахәцәа еидыртәаланы, иҟоуп иахьа агәынамӡара узцәырызго рацәаны. Абарҭ азҵаарақәа сара ицәырган аҳәара саналага, аминистр уи лара сара исҳәаанӡагьы ари апроблема шыҟаз, шылдыруаз аныԥшуан лцәажәара. Агәаанагарагьы лымоуп, хымԥада, ҳаидтәаланы еиӷьу амҩақәа азаҳаԥшаар шиашоу. Лара лхаҭагьы илыԥхьаӡоит абри аиҿцәажәарак аҳасабалоума, мамзаргьы, иаҳҳәап, дара ашкол аҟны ирырҭо рыхәшьарақәа зну абри ақьаад, арҭ ишыжәдыруа еиԥш, макьана ашкол иалымгаӡац дара. Ашкол иҭоуп даҽа хымз, ԥшьымз ашкол алгара шрыгу, Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ҳарҭалеит ҳәа ирыԥхьаӡоит, амни аԥхьатәи алԥшаара аҟны иаиааиз, аихьӡарақәа зауз. Аха ус акәӡам ишыҟоу. Арҭ ианалгалак ашьҭахь аттестат анроулак ауп иреиҳау аҵараиурҭақәа ианахырԥхьаӡало. Убри аҟнытә уанӡа ирымоу ашкол аҟны ирырҭаз ахәшьарақәа ирыхәаԥшны алԥшаара шьаҭанкыла ииашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ҳара ишьақәҳаргылеит сынтәа, ҵыԥх, иаҳбеит, аԥышәа иаҳнарбеит, ахәшьарақәа акыр инахыҳәҳәо, дара ирдыруа, рдыррақәа раасҭа акыр еиҳаны ахәшьарақәа рзықәыргыланы ишрырҭо ашколқәа рҟны. Уи аҩыза алԥшаара иахьа уажәраанӡагьы имҩаԥысуазаап Аахыҵ Кавказтәи ареспублика аҟны. Аха аминистр лажәақәа рыла, убраҟагьы абри алԥшаара даҽа хырхарҭак арҭоит, ҳара ҳҿгьы, нас уи ҳара ҳаидтәаланы абас ииашоуп ҳәа ишазаҳаԥхьаӡо, убри дадгылоит ҳәа. Усҟан шәара протестк аҳасабала акомиссиа алахәхарагьы мап ацәышәкит. Ишыҟоу иаанхозар, акомиссиа ҳҽалаҳархәӡом ҳәа ҳҳәахьан, уигьы. Нас абри атема инацҵауа абра апалата аҟынгьы иалацәажәеит шәҳәеит. Убра Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ, ари азҵаара ҳәа ақәызҵо Витали Габниа данықәгылозгьы шәана ианеилацәажәоз иҳәеит, нас адҵақәа аԥсуа ган акәӡам иалызхуа, аурыс ган ауп ҳәа убри аҟын, убри инамаданы ацәажәарақәагьы ыҟан, аҵаҩцәеи урҭ рҭаацәеи заанаҵы адҵақәа рдыруеит ҳәа. Сергеи Макар-иԥа, абри иахышәҳәаауеи, нас шәара ажәа шәысҭоит. Ҳәарада, ауаҩԥсы еиҳау аҵараиурҭа данҭало, ԥышәарак аиҭароуп. Аицәажәарала аума, аҽа формак аҭаны аума. Аха ҳазлацәажәо азҵаара зҵаара дууп, зҵаара хьанҭоуп, иара ҳԥеиԥшгьы ҳазхәыцратәы ауп ишыҟоу. Избан акәзар, иахьатәи апроблема иамоу абри азҵаара, уаҵәы-уаҵәашьҭахь лабҿаба иаҳбаратәы иҟалар ҟалоит. Убри ҟамлара азыҳәан ҳазхәыцроуп ҳара. Иахьа ицәырҵыз апроблема акәӡам уи. Уи ашколқәа ртәы ҳалацәажәозар, Адгәыр Пата-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ахәшьарақәа анықәдыргылоз, аҭаҳцәа ашкол аҿы инеины аԥара аныршәоз, ҵаны иқәдыргылон, ари аҩыза ахәшьара сҭахӡам, исҭаху абри ауп ҳәа. Убригьы хәыҷык ҳанызар ҟалоит, аха ҽнакала иуӡбо зҵаара акәӡам. Иахьатәи аԥышәара ҳа ҳазлацәажәо егьиашоуп, ганкахьала ашкол далымгаӡац макьана, аҵара иҵоит, аттестат имоуӡацт, арахь аԥышәара аума, аиҿцәажәара аума, дахысны, еиҳау аҵараиурҭа Урыстәыла сҭалахьеит ҳәа агәра игахьеит ауаҩԥсы. Уи хәыҷык, нас, излауҳәо ала, сус зегь ҟасҵахьеит, иахьатәи апланқәа исымаз назӡахьеит, уаҳа проблема сымаӡам ҳәа ауаҩԥсы иҳәар ҟалоит, аха дазхәыцроуп, маи мза азыҳәан аԥышәара аҭара шааиуа ашкол аҿы, иҟалар ҟалоит ахәшьара ҽеим иоургьы, аттестат имоургьы ҟалоит, убригьы дазхәыцроуп. Ҳаргьы излауала аиҳабацәа излауала иахьа ҩымз-хымз иаанхаз рыҩнуҵаҟала, излауала хәыҷык русқәа зегьы ааныжьны, хықәкыс ирымоу ашкол алгара, убри ҳрыцхрааны аус ҟаҳҵароуп, излауала. Адҵақәа ҩынтә-хынтә раҟара ҳаицәажәахьеит, апрезидент ихаҭыԥуаҩ иҟоу убригьы иҳәахьеит, адҵа анааушьҭуа, исыздыруам, ақьаад аҿы мҳәырк аарханы иҟазароуп, аӡәы инапы анызароуп, исыздыруам, еиҳау аҵараиурҭа ахьӡ ма акы анызароуп. Баша бӷьыцк аҿы акы анҵаны иаҳзааргеит ҳҩызцәа, ҳколлегацәа. Ихы ҟарҵаз, ихырбаз, иарбан аконверт изҭарҵаз, аӡәымзарак аӡәы Аԥсны аганахьала издыруам. Аха азҵаара ҳара иҳарҭоит. Аминистр иҿы инеиуеит, ҳҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ иҿы инеиуеит, ҳа ҳҿы иааиуеит, ҳзықәшәеи, ҳхәыҷқәа зықәшәеи ҳәа абри азҵаара. Убри ҟамлар азыҳәан, ихынӡеилыскаауа сара, ԥҟарак ҟаҵатәуп. Иахьа дыннеиуа аԥышәара аҭара акәымкәа, мызкы, ҩымз, шықәсыбжак, шықәсык аԥхьа идыруазароуп дыннеиуа, иазҵаауа, ишиазҵаауа, ахәшьара иқәдыргыло, абри зегьы атәы зҳәо. Данил Ҭемыр-иԥа, шәара шәгәаанагарагьы еилыскаар сҭахуп, нас абри шәара шәгәаанагарала мҩақәас ижәбозеи, иҟаҵатәузеи, адырра змоуҵәҟьа аҵаҩы, абитуриент, нас иахәҭоу ахәшьара иҭан иаԥхьаҟа амҩа дықәларц азыҳәаны, дықәҵазарц азы. Хымԥада сақәшаҳаҭуп аҩызцәа ирҳәаз, ари аус, ҳазлацәажәо иахьа аус даара ҵакы змоу усуп. Даара еизаны, ишәаны иӡбатәуп ҳаԥхьаҟагьы. Уи агәынамӡара 15 шықәса аҟны акәӡам мацара, уи уаанӡагьы ыҟан, иахьагьы абжьысынтәи ирҭиуаз аԥышәарақәа анцозгьы агәынамӡарақәа ыҟан. Иаҳа иаартны, ҳара ишаҳбо ала, ҳара аицәажәара иҵаулан иҳаман ауаажәлар рпалатаҿы ҳаицәажәеит, ҳгәы аартны, иаартны иаҳҳәеит, абас иҟамлароуп, абас иҟалар иаҳа еиӷьын ҳәан ҳаилацәажәеит. Уи ҳцәажәара уи иацаҳҵароуп, избан акәзар, иаҳа ицәырҵуа азҵаарақәа рацәахеит. Аԥхьаӡа инаргылан абри зегьы, дара аԥышәара зҭиуагьы ашколқәа рҟны абри дара ианалырхуа абри азанааҭқәа анаҳзааилак заҟа аҭыԥқәа ыҟоу, иреиӷьӡоу, зегьы иреиӷьу роуп убрахь ицаша, аҵара зҵаша. Уи ус анакәха, ари зегьы аартны иҟаҵатәуп, ажәлар ирдыруазароуп, иаартызароуп. Ара хәыҷык еилагәашәа иҵәахны абас ианыҟарҵо ыҟоуп. Убри ҭыӡшәа алҵуеит, ацәажәара ихәарҭам ацәажәарақәа аналҵуагьы ыҟоуп. Убри ҟамлароуп. Убри ҟамларц азын, Аурыстәыла иҳацхраауазар, иҳарҭозар убыс аҭыԥқәа, хәыда, шьарда аҵара рҵозар ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, ҳҵеи. Уи ус анакәха, ҳара иҳамами аминистерство аҵара дуӡӡа иҳамами? Убри ала арахь иаарышьҭроуп, абрахь ирышьҭуа арзаҳалқәа, убри иахәаԥшын, заҟа аҭыԥқәа ҳарҭо арахь иаарышьҭроуп. Сара исгәаԥхаӡом, ҳара, сара мацара акәӡам, сара анысҳәо, ауаажәлар рпалата иааҭкааны иаҳҳәеит. Ҳара иаҳгәаԥхаӡом абри Россотрудничество ҳәа изҿу, ари узеилкааӡом, ари иара ус еиҿкаау, ус уи зын мацара еиҿкааума, урҭ зҿу? Ҳара урҭ ззаҳҭахуи, ҳара иаҳҭахуп ҳара ҳминистрцәа ирдыруазар, аҵеицәа ашколқәа рахьгьы ишьҭны, нас еиӷьу, зегьы иреиӷьу аҵеицәа алхны, убырҭ аԥышәара анеин, уи Сергеи Макар-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ма еицәажәара акәхап, ма аԥышәа ус ирҭиуазар акәхап, иҩноума, ус аицәажәара лоума, уи даҽа усуп. Аха ари зегьы иаартны, ауаа ирдыруа, аҭаацәагьы ирдыруа, ашколқәа ахадацәа ирдыруа, абарҭ дара иаалхны идәықәырҵо ауаа, уала ҭахыла акәымкәа, иреиӷьу аҵеицәа ицаны ҵара рҵароуп. Россотрудничество атәы анышәҳәа, нас уи ахы ахьаланархәуа атәы анышәҳәа, еиҭа иҳаҩсыз ашықәс азын иҟаҵаз агха, мамзаргьы агәынамӡара атәы сазааҭгылар сҭахуп. Убысҟан аԥышәарақәа рыҭираан даҽа процедуракгьы еилаган, аусумҭақәа ахәшьара анроулак асаитқәа рахь идәықәырҵон. Аха абри аурыс ган хықәкыла Ростовтәи Аладатәи ауниверситет ахаҭарнакцәа мап ацәыркит. Нас иахьынӡаздыруа аԥсуа гангьы уи нас ргәы ишамыхәаз атәы рҳәеит. Абри иахышәҳәаауеи, Адгәыр Пата-иԥа? Шәызҵаара аҭак ҟаҵо, аҭак аҟаҵара салагаанӡа аԥхьа ишәҳәаз азгьы маҷк ак сҳәар сҭахуп. Иаҳҳәап, адҵақәа, аушьҭымҭацәа ирырҭоз адҵақәа Аԥсны изыҟаҵамзи, Урыстәылантәи изааргеи ҳәа. Са сгәаанагарала, ари принципла уахәаԥшуазар, Аԥсны аус зуа арҵаҩы еиқәиршәама, Урыстәылатәи арҵаҩы еиқәиршәама, акагьы амаӡам, еиқәдыршәазаат Урыстәылатәи арҵаҩцәа, аха ихадароу, иара ахаҭа ишахәҭоу еиԥш, ара Сергеи Макар-иԥа данцәажәоз иҳәон, аусумҭа иахьа адиктант аума, даҽа усумҭак аума, атестқәа роума, еиқәзыршәаз ида аӡәгьы изымдыруазароуп. Убарҭ аконверт иҭаҵаны, амҳәыра ақәыргыланы еиқәзыршәаз адкыларатә комиссиа аума, даҽакума, кафедроума, абри иузырбо амҳәыр ықәыргыланы иҟазароуп. Ус баша қьаад бӷьыцк џьара шәҟәык иаагәылжәан иааугазшәа ахәыҷқәа унарылагыланы адиктант рзаԥхьара уаналагалак, арҵаҩцәа, дара аҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы, ҳаргьы, зегьы агәынамӡара ҳазцәырнагоит, иахылҵшьҭроузеи абри адиктант иабантәаанагеи ҳәа, еиқәзыршәада ҳәа. Егьи азҵаара, аилагарақәа иҟаз ҳәа ишәҳәо, иахьа нас иаартны, иара аҵаҩгьы аԥышәара азҭоз игәы рҭынчны, сара сдырра иаасырԥшыз ахә ииашаны иршьоит ҳәа игәы иаанагарц азыҳәаны, зегьы ишахәҭоу еиԥш еиқәыршәазароуп. Аԥхьаӡа иргыланы, ишаҳҳәаз еиԥш, иусумҭа иара ииҩыз, ишиҩыз, обиективла иазнеины ахәшьара дыриашозароуп. Шықәсқәак раԥхьа практиканы ицәырыргеит русумҭақәа интернет аҟны икнарҳауа, изҭаху дахәаԥшны, игха ибо. Уи аԥхьагьы, иара иаҳҳәап, диктантума, тестума, ауаҩы абыржә ҳара олимпиадатә усурақәа рыҟны ишыҟаҳҵо еиԥш, аҵаҩы дандәылҵуа иусумҭа иахкьыԥхьааны, акопиа ҳәа шаҳҳәо еиԥш, иааҟаҵаны иара ирҭоит. Уи дандәылҵлак, акомиссиа ахәаԥшаанӡагьы издыруа ирҵаҩы иоума, иҭаацәа роума, иахәаԥшны иара иҟаиҵаз агхақәагьы рбар ҟалоит. Ус еиԥш абра маҭәарк аҟны изыҟамлаӡеит. Избан акәзар, дара азҵаарақәа еиқәзыршәаз ишырҳәо ала, изыҟашәымҵеи ҳәа азҵаарақәа аныҟаҳҵа, ари ҳара ҳинтеллект иахылҵыз рҿиамҭоуп азыҳәаны ус интернет иҭаҳҵар ҟалаӡом рҳәеит. Убри маҷк ацәажәарақәа ахылҵит. Ну, ҳара иахьа иаҳзышьақәырӷәӷәом, уи џьара еилагара дук ҟарҵама, иҟарымҵама ҳәа аԥхьаӡа иргылан, акомиссиа аусура иалагаанӡа еицәажәатәуп. Абра дасу иалахәу зегьы, Аԥсуа университет аума, Ауаажәларратә палата аҟынтәи аума, апарламент ахаҭарнак иоума, аҵара министр роума, дарбанзаалакгьы дара рҭакԥхықәра ахьынӡаҟоу рдыруазароуп. Акгьы узымӡбо, шаҳаҭк иаҳасабала акомиссиа аҟны утәаны, ҳара иааз ҳауп зегь зыӡбо ҳәа, ус еиԥш ииашаӡам. Ҳара Урыстәылатәи аҵара министри сареи ҳанеицәажәоз, аԥхьаӡагьы иргыланы лара илҳәаз, Урыстәылантәи Аԥсны иҟоу абри Россотрудничествогьы акәӡам ихадароу лҳәеит. Аԥснынтәи аҿар абрахь иаазышьҭуа шәара шәоуп, иалзыԥшаашагьы шәара шәоуп. Ихадоу аус назыгӡаша шәара шәоуп, амала нас шәеидгыланы иахьыҟашәҵо азыҳәан Россотрудничество ҳареи ҳаидҳәалоуп азы, аԥхьаӡа иргыланы шәара, нас ауп дара русқәа аныҟарҵо ҳәа. Абри аҩыза сгәы иаанагоит, иагьиашоуп, усоуп, аха аханатә ари амҩа Россотрудничество рнапы ианужьҭеи ари амҩала ицаӡомызт азы, иаҳа-иаҳа маҷк абри ҳара ҳауп зегь алзыԥшаауа ҳәа ишәгәалашәозар, ара итәоу зегьы ирдыруеит, ателехәаԥшцәагьы, иаҳҳәап, аԥсшәа рымҭикәан, Урыстәыла акәым, Аԥсны анҭыҵ ицогьы, Аԥсны иҟоу аҵараиурҭақәагьы ирҭало, аԥсшәа рымҭеикәаны изҭалаӡом ҳәаны апарламент аҟны ақәҵара ыҟоуп. Абри дҳарҟаҵарц азыҳәаны иаҳхаҳгаз, иаҳбаз ҳара иаҳдыруеит. Ҩышықәса рыҩнуҵҟоуп абри ианҳалшаз агәра андҳарга, Урыстәылатәи ацҳаражәҳәара абра иҟоу ишаҭаху, хымԥада иҟаҵамзар шамуа. Абри, нас, апроблема ҳаналацәажәо, зегь раԥхьаӡа ухаҿы иааиуеит ибаналтәу аҳәамҭа, аԥара зшәо иоуп азаказ ҟазҵо ҳәа. Нас уа шәалацәажәеит ҳәа Васильевеи шәареи, нас аҭагылазаашьа шырҽеитәу егьи уаха. Конкретла абри аԥсуа ган иаҳа аҭахрақәа азгәарҭаларц, конкретла акыр амҩақәа шәрылацәажәама, шәазҵаарақәа шәырзааҭгылама конкретлатәи? Ихадарақәоу рахьгьы исыԥхьаӡоит уи азҵаара цәырган, ҳара акырынтә иазгәаҳҭахьеит, ҳара ҳаԥсуа университет аҟны излазыҟарҵо азанааҭқәа рыла аҳәара ҳара иҟаҳамҵаӡац, аха есышықәса иаарышьҭуеит. Уахь аҭалара зҭаху рхыԥхьаӡарагьы рацәаҩуп. Еиҳараӡак ихаҭәаауа азанааҭқәа убарҭ роуп: азиндырра, аекономика, зҳәаз еиԥш. Ҳаицәажәараҟны саҳәеит дырҩегь, ҳара иааҳашьҭуа азанааҭқәа ирхыҳәҳәаны, даҽакы шәара ишәзацҵо алшарақәа ыҟазар, иаҳҭаху амагистратура ауп, иаҳҭаху аспирантура ауп, акәзаат азиндыррагьы, акәзаат аекономикагьы, амала абри егьи аҩбатәи аҩаӡара ҳәа ҳазышьҭоу убарҭ инадыркны ҳәа. Дақәшаҳаҭуп, хымԥада, ҩымчыбжьа рыҩнуҵҟала иаҳзаашәышьҭ ҳәагьы аҳәара ҟалҵеит, Аԥсны аҭахрақәа шәрыхәаԥшны, иарбан занааҭқәоу ишәҭаху ҳәа. Уажәшьҭа агәра згоит, абас гәаартыла еибаҳҳәаз ахаҵгылара алҭоит ҳәа. Нас, сызҵаара аҭак ҟашәҵеит, аха шәара шәахьгьы Аԥара зшәо ҳәа анышәҳәа, убра иацҵоит, акы саҭамыз. Ара џьоукы, нас, иззымдыруа ирҳәоит, Аԥсны аԥара хнашәаауеит, абарҭ аквотақәа Урыстәылантәи иаауа ҳәа. Ус акәӡам ишыҟоу, ари Урыстәыла абиуџьет аҟынтәи ауп. Аха сара убри агәаанагара ҳАԥсны аҳәынҭқаррахьгьы исҳәахьеит, сынтәа хыԥхьаӡара рацәала Урыстәыла иҭоу, сынтәа мацара акәым, егьырҭ ашықәсқәагьы иҳауа аквотақәа рзымхаӡакәа, аушьҭымҭацәа бзиақәа, иреиӷьӡақәоу, хә-балк рҟынӡа змақәоугьы аҭыԥқәа рмоуӡакәа ианынхало ыҟоуп. Уи ҳара мчыла иҳашәҭ амагистратураҿы, аспирантураҿы аҭыԥ ҳәа ҳазҳәаӡом, аха ҳара еиҳа иаҳҭаху азанааҭқәа рыла убас еиԥш иахьыҟоу, ҳҳәынҭқарра амчқәа еизыркәкәаны, убарҭ рмагистратуроума, распирантуроума ахә ашәо, убри амҩахь ҳхы ҳмырхар иашаӡам. Иаҳҳәап, ауаҩы аҵара бзианы иҵоит, аха иҭаацәа ирылшаӡом 100 000, 200 000, 300 000 рҟынӡа иҵара ахә ахҭынҵара. Убри аҳәынҭқарра ахахьы иаго иҟаҳамҵар ҟалаӡом. Абри атема иацҵауа, Сергеи Макар-иԥа, шәара шәгәаанагарагьы абри Аԥсны иаҭаху азанааҭқәа рзы аквотақәа реиҭахәаԥшра аҭахума, убри иахышәҳәаауеи, насгьы иаҳа иарбанқәоу шәара шәгәанала? Салагар сҭахуп сара, 2004 шықәсанӡа ҳуниверситет аҿы имҩаԥыргон абарҭ аԥышәарақәа, ҳәаанырцә аҵара зҵарц зҭаху. Убри ашьҭахь иҟалеит убас, егьырҭ иахәаԥшуа иалагеит. Владислав Григорьевич убас иҳәон, абри азанааҭқәа иаҳҭаху Аԥсны азыҳәан рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Иҟалароуп убас, далкааны ауаҩԥсы, абри агәаԥхара змоу, аҵараҵара зылшо, убри ауп ишьтәу ҳәаанырцә аҵараҵара. Иҟамлароуп аиҭах амҳаџьырра. Излаҳбо ала, Адгәыр Паата-иԥагьы иҳәахьеит, рызегьы ирҭаху азин аҵара, аекономика азҵаара, ахәшәтәырҭа азҵаара, уаҳа акымзарак. Аха абри азҵаара ҳнахәаԥшуа ҳазхәыцроуп ҳара. Иахьа акәымкәа, уаҵәы, ԥшьышықәса рашьҭахь амагистратура инҭалоума, абакалавриат иналгалак ашьҭахь, убри занааҭ ҳҳәынҭқарра иахәо иамыхәо. Аҭыԥ ҟало абри дналгалак ашьҭахь дахьааиуа. Ижәдыруеит шәара, есышықәса 150-ҩык, 200 рҿынӡа иҭалоит абарҭ алимитқәа зларҳәо ала. Аха Уи ала аҵыхәагьы ԥҵәаӡом. Ижәдыруеит, иҟоуп аҩнуҵҟатәи аусқәа аминистрра, урҭгьы аҭыԥқәак рымоуп. СГБ аҭыԥ амоуп, атәылахьчара аминистрра аҭыԥ амоуп. Ҳаҭгәыԥхаралагьы ицо ыҟоуп, Гала, Қарҭҟа ицоит, Гаграа иҟоу Шәача, Краснодар ицоит. Иҟоуп еиҳау аҵара иурҭақәа Урыстәылантәи иааны абра, исыздыруам, ашықәс, аҵара шықәса иналаго иааиуеит, имҩаԥыргоит олимпиадақәа, иахьӡыртәуеит «Иааит аамҭа Урыстәыла аҵара аҵара» ҳәа. Урыстәыла аҵара анаҳҵоз аҳәынҭқарра дугьы аныҟаз аҵара ҳҵон. Иахьагьы ҳхәыҷқәа алшара рымоуп аҵара аҵара убра. Аха ҳҳәынҭқарра иаҭаху, уаҵәы, уаҵәашьҭахь азанааҭқәа иаҭаху убарҭ ҳрызхәыцны иҭаҳҵароуп. Ҳәарада, аиуристгьы даҭахуп азин зызҵо, аекономистгьы даҳҭахуп, аха рыҩаӡара иаҳа ишьҭыхны абакалавриат акәымкәа, амагистратуроума, аспирантуроума, адокторантуроума, убрахь ауп ихҭаҵатәу ауаа. Шәажәа аԥысхоит, аха Сергеи Макар-иԥа, абыржәы шәызлацәажәо абри астудиа аҟынгьы зныкымкәа абри азҵаара шьҭаҳххьеит, аха макьана иаартны иаанхоит. Убри иаҳҳәоит, аха убри хылаԥшрас ишԥаҳәаақәҵатәу, ишԥаҟаҵатәу, убри Исгәаԥхеит сара Урыстәыла аминистр илҳәаз. Шәара азин шәымоуп, шәара шәгәаанагарақәа ҳашәҭ ҳәа. Абра снааиуаз, Олег Алексеевич иареи сареи ҳаицәажәан, абри ахәшәтәырҭа, амедицина ҳәа ирҳәо аҭалара, ну, рызегь иҭало ма аԥҟара, ахирургиа, ма ахаԥыц аҟаҵара, аха ахаԥыц чаԥада адагьы изыхәшәтәугьы дҟалароуп, ахирурггьы дҟалароуп, аха ҳрыҿцәажәан, иҟоуп абас азанааҭқәа, урысшәала иумҳәар ҟалашьа амаӡам ара, инфекционисты, ахәыҷқәа ртәы, анестезиологцәа, акардиологцәа ахәыҷқәа рзыҳәан иҟаӡам Аԥсны изыхәшәтәу. Аендокринологцәа, уи асиа иацуҵар улшоит, иацуҵар ҟалоит. Убри иаҳа уазхәыцны, абарҭ азанааҭқәа аҵара рҵаратәы иааны абра ҳаԥсадгьыл аҿы иахьа апроблема иҳамоу уаҵәы иҟамларатәы зылдыршо роуп ҳҿар. Уи рыцҳарас иҟало Сергеи Макар-иԥа ианҭало, абра нас ҩбаны, амедицинатә занааҭқәа ҩбаны еихшоуп, ахаԥыцҟаҵаҩцәеи, егьыс азеиԥш медицина афакультети. Убри азеиԥш аҩнуҵҟа занааҭ маҷла рҽаныршо, убысҟан ахирурггьы, убысҟан атерапевтгьы, ахәыҷтәы ҳақьымгьы, зегьы. Аиеи, аха убри хылаԥшра злоу иара, ну, дара роуп хылаԥшра иара аҵара зҵоу иалихыроуп. Уи ҳара иаҳҳәеит ҳәа, иара уахь диасӡом. Адгәыр Бата-иԥа. Иара иҭахымхар. Иашоуп, иашоуп, ашкол аушьҭымҭа иара иоуп иалсхуа азанааҭ. Иаҳҳәап, иара абри амедицинагьы. Аха хәыда-ԥсада уаҩԥсы дҭалоит. Ҳара ҳазхәыцуеит, ԥшьышықәса, ну, амедицина фышықәса аҵара иҵоит, убри дналгалак ашьҭахь абра даҳзаауеит. Џьара ихаҭаху, исыздыруам, днадгыланы ииҵаз џьара проблема ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу убри иӡбоит ҳәа. Аха иҟалеит убас, днаҳашьҭуа аҳәынҭқарра азҵаара аӡбоит, аха азанааҭ иалихуа иара иоуп, аспециализациа аналихуа иара иоуп. Иҟалароуп убас, дахьушьҭоу, иаҳҳәап, аҩбатәи, ахԥатәи акурс аҿы абни аспециализациа ҳәа захьӡу аныҟало, убасҟан Аԥсны апроблема иамоу дазымҵаакәа, Аԥсны азин имҭаӡакәа, убри аспециализациа алихыр иашамзаргьы ҟалоит. Ишәгәалашәоит шәара, Россотрудничество дареи ҳареи аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ иҿы ҳанеицәажәоз, убас рҳәон: ари дмааргьы ҟалоит, ари азин имоуп, ари абахҭа дҭагӡам ҳәа. Аха аурыс иԥарала ауаҩԥсы аҵара ҵаны, Урыстәыла Аԥсны ҳацхраап ҳанырҳәо, азанааҭ иаҳҭаху ҳара иалҳхыроуп. Далгозаргьы Урыстәылан даанымхаӡакәа, ихатә ҳәынҭқарра ашҟа даароуп. Дааины башагьы уа адиплом иманы ихы иҭахо дцар акәымкәа, аҳәынҭқарра абрахь уҳашьҭуеит, рызегь ирҭаху Аҟәоуп. Исҭираны иҟаз сызҵаара аҭак аҳәара шәалагеит. Даароуп, аха иҟаҵатәузеи убри даарц азы, ишԥаҟаҵатәу убри? Саҭамыз, Даниил Ҭемыр-иԥа, ажәа шәаҳҭап, ажәа шәаҳәоит, нас иацаҳҵоит. Абри сҩызцәа ирҳәаз саргьы салацәажәоит хәыҷык, даара иҵаулан иҳәеит Сергеи Макар-иԥа. Абрахьынтә ицо, аҵара ицо, азанааҭ алыхра даара ус адулатәуп. Аԥхьаӡа убрахь иаҳашьҭуа арзаҳалқәа абри азанааҭқәа Аԥсны иаҭахуп. Аргылараҩ дҳамаӡам, ахьы аргылара цоит, иҳамаӡам. Иҳамам рацәоуп, еиҳарак абри атехнически ҳәа изышьҭоу азанааҭқәа ҳамаӡам. Убри ҳахәаԥшын, ишәаны, иӡаны, аԥхьаӡа ҳҽазыҟаҵаны, ажәлар ирылаҳәаны, нас абарҭ анеизалак арзаҳалқәа убырҭ аалыхны ҳара иҟаҳҵароуп, абарҭ иаҳҭаху ҳашьҭроуп. Анцәа иџьшьаны шәа шәеицәажәахьеит, Гәырпада-иԥа Васильева даара, ҳа ишаҳдыруала, ибзианы шәеицәажәеит, ахҭыс бзиақәа ҳаҳаит. Уи ус анакәха, ирыдыркылоит ҳара иаҳҳәо. Инрыдыркылалак, иреиӷьу аҵеицәа аалыхны, иреиӷьу. Избан акәзар, убыс ианыҟало ыҟоуп. Сара уажәы акласск аҿы ҳа ҳтәазар, класск аҿы аҵара ҳҵозар. Сара издыруеит, дызусҭазаалак идыруеит, иара икласс аҟны аҵара бзианы изҵо. Ҳәарада. Иззымҵо, аха иҭаацәа ԥара змоугьы дырдыруа, ҳгьы даадыруеит. Абни аӡәы даалыхны убрахь дандәықәырҵалак, ауаҩы, арҭ аҵара зҵо иаанхаз, урҭ ҳара ҳәызбада иаҳшьуеит, аҩныҵҟала иаҳшьуеит. Избан акәзар, дара ргәы ԥҵәоуп. Агәыӷра рцәыӡуеит. Убри ҟамлароуп ҳара ҳаԥсынтәылаҿы. Уи аныҟамлак, иара, нас ҳагәра рго иалагоит. Ҳагәра рго иалагоит. Азанааҭ салацәажәо. Азанааҭ алыхра акы, аха аҩбатәи аус, зегь раҳа аус, са сгәаанагарала изымоу, ауаҩы данцо. Уи иҳәеит Сергеи Макарович. Данцо аҵара дҭалеит. Хәыда-шьада, арахь дықәҵан, убрахь дихылаԥшуа ауаҩы, уи абрахь данцо иара аиқәшаҳаҭра инапы аниҵароуп. Аҵара аҵаны дааны абраҵәҟьа аҵара иҵароуп. То есть аус иуроуп. Хышықәсоума, хәышықәсоума, уи иахәаԥшны изатәуп. Аха ари рнапы анызҵо иара, иара иганахьала ус, ҳҳәап, уи хышықәса, хәышықәса ус зуеит, абра сааны уаҳа џьаргьы сцаӡом ҳәа. Аҳәынҭқарра арахь ала ианызҵо аиқәшаҳаҭра. Уигьы иара иахь ихы ихахьы игароуп, данааилак, иара аусурҭа шиеиуа, аулафахәы шиеиуа. Иара ақалақь аҿы аусура далагозар, уи џьара хыбрак имазарами? Убригьы агәра ганы дшыҟоу. Уи анидырлак, убри иалго ауаҩы, хымԥада, уи гәык-ԥсык ала даауеит, ус дҿаҳәаны акәӡам дшаарго уи, иара игәала, игәы-ԥсык ала даауеит. Убри ҟалар, убри иашьцылоит, убри ирдыруеит, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса, нас уи дара ргәаҟны иҟалоит, дара рыхшыҩ аҿы иҟалоит, абас ишаҭаху ирдыруеит. Уи ианалгалакгьы, нас ушьҭа ирдыруеит дара амҩа иахьықәу. Убри даара иуадаҩу усуп ҳәа, нас иаҳзыӡбар ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит убри аус. Ирҳәаз ацысҵарц сҭахуп сара. Ашкол иҭоу хәыҷык уицхраароуп. Абри азанааҭ сгәаԥхоит ҳәа акәымкәа. Иаҳҳәап, иҟоуп араион цыԥхьаӡа абри аинтернатқәа. Хықәкыла иазыҟарҵо. Иҟоуп ашколқәак рҿы аклассқәа. Ахимиа азыҳәан, афизика азыҳәан рҽазыҟарҵоит. Ахәыҷы уицхраароуп. Иурбароуп абри агьама, уаҵәтәи изанааҭ зеиԥшрахо. Убри аныҟамла, иалҵуа даара имаҷуп. Баша класск аҿы ҳазегьы абри азанааҭ шьҭаҳхып ҳанырҳәо, рызегьы еиццо акәымкәа. Исҳәеит сара, 140-ҩык, 200-ҩык рҿынӡа есышықәса абри алимит ала ицо ҳәа. Миллионла иҟоу Белоруссиа шықәсык 40-ҩык инаркны 50-ҩык рҿынӡоуп ирышьҭоу аҳәаанырцә аҵара аҵара. Чечентәыла 100%-к аҵара аҵара ицо аҳәаанырцә, 100%-к ихынҳәуеит. Аӡәымзарак аӡәы ирҭом адиплом инапаҿы, хәышықәса инаркны џьара 10 шықәса рҿынӡа аҳәынҭқарра амаҵ азимкәа ирҭаӡом адиплом. Иашоуп. Иашоуп, ауаҩԥсы арахь днаауа аҭыԥ иумҭар иалихи ани аҵара ииҵаз. Аулафахәгьы, нас, ҳазегьы ҳау инеиҳаны иаразнак иузыҟаҵом. аха убригьы хәҷык дабаратәы, убригьы ҟалароуп. Аха уигьы бзиоуп, иаразнак акоммунизм ургылоит ҳәагьы иауӡом. Ҳара иҳалшо, ҳҳәынҭқарра иалшо аҟара убригьы идыруазароуп, ибароуп. Иҭахымзар аусура, иуҭоит, абрахь уца, ақыҭа аума, ақалақь аҿоума, уца ҳәа аниоуҳәо, иҭахымхар, азин имоуп иара. Ахә ишәааит, хәышықәса роума, ԥшьышықәса роума аҵара ииҵоз. Аиеи, убри зегьы анызароуп. Ҳара ҳганахьала думышьҭи, аҵара ахиҵо аиҳабыра адиплом харҭәааны иҟарымҵар ҟалашьа амаӡам, аха уи инапаҿы имҭаӡакәа Аԥсны иаашьҭны, аминистрраҿоума, ма ҽа еиҳабырак аҿоума, иқәзароуп убри. Ихы доужьымкәа. Аиеи, ҩышықәса роума, хышықәса роума, аус уны ақьаад нааиго, абар уара удипломгьы хыҟоу ҳәа инапаҿы иниҭаны убас иҟаҵатәуп. Сынтәа аԥхьаӡа акәны аԥышәарагьы ҳалагеит, иаҳҳәап, иахьа ҳҿар ареспубликатә олимпиада иалахәыз, дара аиааира зларгаз амаҭәарқәа ирзааигәоу аинститутқәа, академиа аҩныҵҟа иҟоу аинститутқәа, иаҳҳәап, аботаника, ну, абиологиа азыҳәан аиааира згаз аботаникатә институт, агеографиа азыҳәан аиааира згаз аекологиа институт, химиазы изгаз ИАПИТ уҳәа абас аинститутқәа дара абарҭ аҿар аус рыдырулартә иҟаҳҵеит. Ҳамҭа хәыҷқәакгьы рырҭоит иаиааиз. Ари ззыҟаҳҵо иоуп, заанаҵ абри апрофориентациатә усура иалаганы, иахьа аинститутқәа ҳамоуп, аус зуа дҳамаӡам ҳҳәо иҟамларц азыҳәаны, даргьы ашьҭазароуп абарҭ рыԥшаара. Иахьа сара аекономист даҳҭахуп ҳәа зҳәо усҳәарҭак сымбац, избанзар ирацәаҩны иҟоуп. Азиндырҩыда дҳамамзар ԥсыхәа ҳамам зҳәо сымбац, избанзар ирацәаны ҳаԥсуа университет иоунажьуеит. Иахьа ҳара иаҳҭаху азанааҭқәа рыла аус зуа ҳаинститутқәа рышьҭазароуп. Зехьынџьара Урыстәылоума, ҽаџьароума ари апрофориентациатә усурақәа ирылагоит, ааба рҿы ишьҭоу, жәба рҿы ишьҭоу апрофильтә классқәа аныҟарҵалак, абра вот аԥышәа бзиан иҟан, иаҳҳәап, афизика-математикатә класс ҳәа аибашьра ҟалаанӡагьы аус руан афизика-техникатә институт ала, убри хықәкыла азыҟаҵара иршьны иалган иааз усурҭада иҟоу уаҩ дыҟаӡам иахьа, зегьы аҭыԥқәа рымоуп. Абас еиԥш хазы-хаз иарбан ҳәынҭқарратә структуразаалакгьы дара ирҭаху азанааҭқәа иахьа ԥаса аамҭак ыҟазгьы ашколқәа рҟны аминистрра ирзымдыруа узымнеиуа, иахьа амҩа аартуп зегьы рзын. Аинститут деиҳабума, ҽакума, ҽакума, усҳәарҭоума, комитетума, иалрыԥшаара азин рымоуп ашколқәа рҟынтәи раԥхьаҟа дара рзанааҭ ала аҵара здырҵартә ирҭаху. Убас еиԥш иҟаҳамҵакәаны, ҳара абри аиқәышаҳаҭра ҳәа иаҳҳәо, уигь ҳазхәыцхьеит, уи мариоуп, аха ани аиқәышаҳаҭраҟны аганқәа рыҩбагьы дара рхахьирго аусқәагьы ыҟами, аҵара иушьҭуа, сара аҵара бзиан ишысҵо, убри ала снапаҵа зҩуеит ҳәа иҩуеит. Уара дзышьҭуа, уанааилак аҭыԥ шусҭо, ауалафахәы бзиа шусҭо ҳәа уаргьы иануҵароуп. Иахьа уи ус еиԥш иҟаҳҵартә аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Убри азыҳәан хықәкылатәи, абри целевой заказ ҳәа. Убас еиԥш, убри аганахь ҳмиасыр ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи иара дара абитуриентцәа аҵара иҭалогьы ирзеиӷьхоит, ианыгьежьуа аҭыԥ шрауа агәра ргоит. Убас еиԥш иахьныҟәо, убри аҩыза амҩала аус ахьыруа аҳәынҭқаррақәа рҿоуп аихьӡарақәа рыманы иахьыҟоу. Ҳаргьы уи аганахь ҳамгьежьыр ҟалаӡом. Са исҭахуп сыҷкәын декономистхар ҳәа мацара, уи ала Урыстәылатәи аԥарақәа рыхҭынҵаны иазыҟаҵо, ианааилак дара рзанааҭ ала акәӡамкәа, даҽакала аус руа, иахьа ус еиԥш ҳхы иаҭәаҳшьартә аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Иҟалоит урҭ рҩызцәа ахҭысқәа аӡәгьы изы имаӡаӡам. Иҟалап аҳәынҭқарратә малқәа зегьы ирхадазар ахшыҩ змоу, адырра змоу ауаа. Нас уажәшьҭа ҳадырраҭара иазыԥҵәо аамҭагьы анҵәамҭахь инеиуеит азыҳәаны зҵаарак сымоуп, Сергеи Макар-иԥа, шәара, Адгәыр Пата-иԥа, шәара шәахь. Абри иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало аҿар рзеиԥш зыҟаҵашьа зеиԥшроузеи, ишԥаҟоу, нас еиҿҳарԥшуазар, аҵарадырратә ҩаӡара еиӷьхама? Иалагода шышәҭаху? Сергеи Макар-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. Абра азҵаара исышәҭаз еиҟәыҭхны узалацәажәом. Ганкахьала исҳәар ҟалоит сара, са сыдагьы сколлегацәа, Адгәыр Пата-иԥагьы акгьы ауниверситет аҿы аус иуан. Алшара ҳаман абри аԥышәарақәа анарҭо, рхәыҷқәа рыҩаӡара абара. Ихьысҳауп. Иубар ҟалоит, иаҳа есышықәса иаҳа имаҷны иааиуеит хыԥхьаӡарала, аха ирдыруагьы маҷхоит. Изакәу? Сгәаанагарала убас иҟоуп, актәи. Ԥыхьа ажәытә арҵаҩцәа аус зуаз тәанчара ицахьеит. Аҿар еиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы ашкол аҿы инеиуа аҭыԥ змауз иоуп. Иара ауниверситет аҿы ихьысҳаны аҵара зҵоз иоуп. Иақәнагаз, ишақәнагаз иззымҵыз, днеины ашкол аҿы ахәыҷқәа идирҵогьы маҷхеит. Ҳахаангыло, абри ирымҳәои, акәтаӷь ауку, акәтокәу аԥхьа игылоу ҳәа, абрагьы убас зҵаараны иҳамоуп. Ҳабаангыло, ҳабантәалаго, ашкол аҟынтәи ирыӷәӷәаӡаны акәу, еиҳау аҵараиурҭақәа рҿакәу ҳабалаго? Ауаҭахырала акәымкәа. Ҳа ҳҿы уамакала проблема ҳамоуп, абри азшьақәа раамҭа анааиуа, аԥышәарақәа раамҭа анааиуа, ҳастудентцәа ракәымкәа, рыуаҭахыра ҭыԥ ааҳарымҭаӡо аҿынӡа ҳнеит. Адгәыр Пата-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ашкол аҿы инацҵаны ахәшьара ықәшәыргылароуп ҳәа, араагьы убри аҿынӡа ҳааиуа ҳалагеит ҳара. Убри ҟамлара азыҳәан ҳаицхәыцны, ҳҳәынҭқарра иаҳаргыло ҳара ҳауп, иҳалшо, иҳалымшозаргьы, иҟаҳҵароуп ишақәнаго акны. Сызҵаара даҽа зҵаарак цәырнагоит, апроблема ицәырнагоит даҽа проблемак. Ари Анцәа иџьшьаны, иахьа макьана рхыԥхьаӡара маҷӡам аҵара зҵарц зҭаху аҿар, рхыԥхьаӡара маҷӡам дара ишрықәнаго еиԥш аус зурц зҭаху арҵаҩцәа, аха шәара шәазхәыц, 3700-ҩык рҟынӡа арҵаҩцәа ахьыҟоу, рызегьы азыҟаҵара бзиа рымоуп ҳәа иахьа иаҳҳәо ҳаҟазҭгьы, убасҟан аҵаҩцәа рдырра зеиҳамхои ҳәа ҳҳәар ауан, аха абра Сергеи Макар-иԥа ишиҳәаз еиԥш, абри абас амацәаз еиԥш еидҳәалоуп. Иахьа ҳара иоуҳашьҭыз ашкол иалгаз аҵаҩы имарианы ауниверситет дҭалартә аҭагылазаашьа аниоу, даналгогьы ахаҳә еиҟәижәо дыҟамзар, еиҭа дгьежьны арахь дааиуеит ашкол аҿы. Рҵаҩысгьы дроуеит, нас идирҵои? Абарҭ еидҳәалоуп. 20-22 шықәса раахыс ашкол аҟны аӡә ҩышықәса класск аҟны даанымхаӡацызт. Ҵыԥх ианаанҳажь, ҩбақәа, ари ҩба маҭәарк азы акәым, ҩба рзы акәым, 16 маҭәар рзыҳәан, 16 маҭәар роуп ашкол аҟны ирҵо. 16 маҭәар рзыҳәан аџьаусгьы, абаҩрҵәырагьы, зегьы-зегьы маҭәарцыԥхьаӡа ҩбақәа змаз, аҩбатәи ашықәс данаанҳажь, абри аҭаацәагьы, аҭынхацәагьы, зегьы ишԥаҟалеи, ҩышықәса класск аҿы дышԥаншәыжьуа ҳәа иааиз ыҟоуп. Аха уи ҳацәхьамҵӡеит. Иззымдыруа, абни далгар, ахәшьарақәа изықәыргыланы, ԥшьба-хәба имоуп, дзымҭалои? Ари абжьаратәи аҵара, занааҭ аҵарагьы иҭахӡам, иреиҳау ахьоуп иахьцо. Абри аҩыза асистема иаанаҳамкылар ԥсыхәа ҟалаӡом. Иахьа хәыҷык ауниверситет иҭало рхыԥхьаӡарагьы маҷхазар, иаҳа есышықәса ари аибашьра ашьҭахь маҷк нас аҿар адәы иавамхандаз ҳәаны имарианы ирыдыркылозгьы, сынтәа иаҳа-иаҳа, сынтәа акәым, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаҳа-иаҳа арӷәӷәарахьы ахы рхеит. Убас еиԥш арӷәӷәара ашкол аҟынгьы иҟалароуп, абни еикәшо амацәаз, иара ауниверситет аҟынгьы, ашкол аҟынгьы, абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа рҟынгьы зехьынџьара еицхалароуп. Мамзар џьарак иҳаракны араҟа адырра рмоуа, уи аҩыза аус изыҟалаӡом. Иҟаҳҵо ус акоуп, убри азыҳәан уара иҟоумҵеит, са иҟасымҵеит акәымкәа, еицыҟаҳамҵар ҟалашьа амаӡам, алҵшәагьы аиуӡом. Иахьатәи ҳазлацәажәоз азҵаара уамак ала ихадароу усуп, ҳазымхәыцыргьы ҟалашьа амаӡам, аха сгәы иаанагоит, есышықәса ҳәаанырцә ауаа рышьҭрагьы уигьы бзиоуп, аха аҩнуҵҟа ҳҳәынҭқарраҿы алшара ҟаҵатәуп абри азанааҭқәа роуратәы. Казахстан ахада Назарбаев убас иҳәон: ҳарҭ есышықәса ҳәаанырцә иҳашьҭоит аҵара, еиҳау аҵараиурҭақәа аиура, аха секундкгьы ҳхашҭуам еиҳау ҳҵараиурҭақәа рҭахырақәа, рпроблемақәа. Иҟалароуп убас, ҳашколқәа роума, еиҳау аҵараиурҭақәа роума, аҳәынҭқарра иатәу, аҳәынҭқарра иатәыму, абарҭ иҟоу рызегьы ишақәнаго еиԥш аус руратәы ирҭаху даара ирацәоуп, аҳәынҭқаррагьы убри иазхәыцны амаҵ азуратәы иҟалароуп. Абри ҳаиҿцәажәара аҵыхәтәантәи ахәҭа хазы теманы ишьҭухша, инарҭбааны узлацәажәаша акоуп, аха уажәазы ари ҳдырраҭара хсыркәшоит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаиҿцәажәаразы аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьааз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Агәҭыха», ҳара ҳдырраҭараҿы ҳрылацәажәоит ажәлар ргәы иҵхо, изыргәамҵуа азҵаарақәа. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Иҭабуп.